ngasi ayu kuki kulai paiba singna juribamgi ningthem khuno maitei khuda changlak maitai ama hatlam nei khul thokna bada kuki mari khungakpa ama sire haire thaudo sigi matang da pressna phangba pa amagi matungina thaudo aduda laikhidraba myui adugi mameng Yurem Bam Kulachandra Kawi, Chahi Humpum Doirom Sure, Mahakasar District ki Rongpur Part 1 Dagini, Aduga Hausigna, Jiribam District ki Manung Chanalaiba, Ningtem Kuno da Laibani Hairi, Kutokna Badu da Laikhidraba, Kuki Kulai Paiba Mari Adude, Lunko Hau Hauke, Neboitang Hauke, Saimilen Hongsai Amade, Haugaulen Dongel Kawi Hairi. Presna Hangba Topapa Amagi Matungina, Kuki Kulai Paiba Singna, Kutongna Baduda, Juribamgi, Dibong Kuno Dage, Bachaspati Mayum, Lucky Kumar Sarma Atopaming, Hentoi Chahi Nifumatoi, Apopa, B. Shamson Koba, Kulngakpa Masu, Laikidre Hairi, Pausina Maka Taraduna Hai, Ngasi Ayopung Manga Taramda, Aduaida, Yurem Bam Kulachandrana, Masagi Pamungda, Hibtuna Ladingaida, Kuki Singna, Mayumda Sanglaklaga, Makokta nongmayna kaptuna halambani nongmay kapagi makol adu tabada mahaki loinabi amadi machanupi mayum thadokuna chelahubadagi thawai hingauke mahak halam laba matungda Kuki Kulai Paiba Sing adu Konglai Tuna Mafam adu Thadok Seizang Kultam na Chenke, Kuki Sing na Maitei Kuda Changlak Tuna, Attack Chathaba Haure Haiba Kangnarak Badage, Mafam adu da Laiba Kulngapa Sing na Ningtem Kunau, Nungchapi Romdage, Seizang Tamna Kuki Kulai Paiba Sing adu Tanake, Maduda Kuki Kulai Paiba Sing aduna, Sing Thaktage Kulngapa Sing da Nongmay Round Kaya Atarakam Laitana Kapsinduna Attack Chathaba Haurake, Kulngapa Sing na Su Kudhanduna Akan Mamongda Kutongake, Kutongna Baduda Kuki Kulai Paiba Mari Lalpani ke Nongchup Thangba Saruk Rasitpur area da Asiba Hakjang Wina Taduna Leramba Thengnaki Haina Pausina Makatari